La dernière représentation de Richard III. Vous me suivez? Le club théâtre au lycée Pierre Bégin est né en 1998. Autrement dit, ceux qui sont dans les coulisses, ils n'étaient pas encore de ce monde, à part peut-être un ou deux. Ce que vous voyez là, c'est un tas de merde. C'est de la bouse. Ça pue. Ça remue. Ça gesticule, ça gueule, ça éructe. Et puis finalement, ça crève. Et bien c'est ce qu'on va vous montrer ce soir. Merci. C'est un amoureux miroir. Moi, qui suis marqué au sceau de la rudesse, et n'ai pas la majesté de l'amour, pour m'aller pavaner devant une impudique nymphe minaudière. Moi, qui suis tronqué de nobles proportions, floué d'attrait par la trompeuse nature, difforme, inachevé, des péchés inventaires dans ce monde haletant, à peine à moitié fait. Si boiteux et si laid que les chiens aboient quand je les croise en claudiquant. Eh bien moi, en ce temps de paix alanguie à la voix de fossé, je n'ai d'autre plaisir pour passer les heures que d'épier mon ombre au soleil. Démon, créature découle, avorton, porc fouisseur, toi qui fus marqué à la naissance comme esclave de la nature et fils de l'enfer, flétrissure des entrailles de ta mère affligée, rejeton exécré des rats de ton père, toi gueulé de l'honneur, toi détesté, Richard, je ne t'appelle pas. Je te demande pardon, car j'ai bien cru que tu m'avais appelé de tous ces noms filés. Oui, mais je n'attendais pas de réponse. Oh, laisse-moi terminer ma malédiction. C'est ce que j'ai fait. Elle se termine par Margaret. Ainsi, vous avez étalé votre malédiction contre vous. Pauvre reine peinte, vaine effigie de ma fortune. Pourquoi jeter des mots sucrés sur cette araignée boursouflée dont la toile mortelle t'empiège de toutes parts? Folle, folle, tu aiguises le couteau qui te tuera. Un jour viendra où tu souhaiteras que je sois là pour t'aider à venir ce venimeux crapaud. Assez! Eh bien voilà. Aujourd'hui j'ai fait du bon travail. Vous, mes pères, maintenez ce pacte d'union. Tous les jours, j'attends une ambassade de mon Rédempteur qui me rachètera d'ici-bas. Et c'est davantage en paix que mon âme partira vers le ciel depuis que j'ai rétabli la paix entre mes amis sur la terre. Hastings, ne dissimulez plus de haine. Que mon bonheur soit lié à ce serment. Gardez-vous de plaisanter devant votre roi, de peur que celui qui est le roi des rois ne confonde votre fausseté cachée. Ma prospérité soit liée à ce serment de parfaite amitié. Madame, vous-même n'êtes pas en dehors de tout cela. Ni vous, Buckingham. Vous avez été factieux l'un contre l'autre. Femme, aimez Lord Hastings. Laissez-le embrasser votre main. Et ce que vous faites, faites-le sans arrière-pensée. Non plus les contrariés des rencontres en chemin nous rendent fastidieux, pénible et long. Je voudrais trouver ici prudence pour me souhaiter la bienvenue. Tendre prince, la vertu sans tache de vos années n'a pas encore plongé dans la duplicité du monde. Vous ne savez distinguer d'un homme que sa figure externe, qui, Dieu le sait, s'accorde rarement ou jamais avec son cœur. Grand ouvrage. Ah!
de gracieux petits. Après rêche nourrice, vieillement compagne de jeu pour de gracieux princes. Traitez bien mes petits. Oh Pierre, une folle douleur vous dit adieu aussi. Senteur à peine éclose. Si vos douces âmes volent encore dans l'air et attendent le jugement éternel, planez autour de moi de vos ailes légères et écoutez les lamentations de votre mère. Planez autour d'elle. Dites-lui que c'est justice pour justice si leur jeune matin fut assombri par la nuit mémoriale. Tant de misères ont éraillé ma voix, que ma langue, accablée de malheur, est immobile et muette. Édouard Plantagenet, pourquoi es-tu mort? Tu as pu, ô Dieu, te détourner de ces doux agneaux et les jeter dans le ventre du loup. Dormais-tu? C'est parfait, fait accompli. Et quand mourut le saint roi Henri? Et mon tendre fils? Si l'ancienne douleur est la plus vénérable, accordez à la mienne le bénéfice de l'âge. Et laissez mes sombres chagrins s'exhaler à la place d'honneur. Si la douleur admet la compagnie, évaluez vos malheurs en revoyant les miens. J'avais que le couteau meurtrier n'était sans pointe ni tranchant, avant d'être aiguisé sur ton cœur de pierre, pour aller festoyer dans les entrailles de mes agneaux. Madame, puissé-je être aussi heureux dans mon entreprise et dans l'issue hasardeuse de cette guerre sanglante que je suis sincère, en vous promettant à vous et aux vôtres plus de bien qu'à vous et aux vôtres je n'ai fait de mal. Quel bien, ouvert par la face du ciel, une fois découvert, me pourrait être un bien. L'élévation de vos enfants, douce dame. Rappelle-toi tout cela, et vois ce que tu es maintenant. Tu étais heureuse épouse, tu es veuve affligée, tu étais joyeuse mère, tu en pleures le nom. Tu étais suppliée, te voilà suppliante. Tu étais reine, tu es misérable et couronnée de soucis. Tu me méprisais, à présent tu es méprisée de moi. Tu étais crainte de tous, et voilà que tu crains. Ainsi la roue de la justice a tourné, n'ayant plus que la pensée de ce que tu étais, te torturant davantage étant ce que tu es. Tu as usurpé ma place. Ne dois-tu pas usurper une juste part de ma douleur? Adieu, épouse d'York, reine de triste infortune. Ces malheurs anglais me feront sourire en France. Le fils de Clarence Et séquestré. sa fille, Je l'ai petitement marié. les fils d'Édouard Dorme dans le sein d'Abraham. et Anne, ta femme. A dit adieu au monde. À présent, comme je sais que le breton Richemont a des vues sur la jeune Élisabeth, la fille de mon frère, et par cette alliance contemple orgueilleusement la couronne, j'irai la trouver et lui ferai allègrement la cour pour la conquérir. Notre tendre mère. En son nom, je te bénis de la part de ta mère, qui prie sans cesse pour ton succès, Richemont. Cher Seigneur, conduisez-le à son régiment. Je vais tenter, malgré le trouble de mon esprit, de prendre du repos, de peur qu'une torpeur de plomb me pèse sur moi demain, à l'heure de chevaucher sur les ailes de la victoire. Une fois encore, bonne nuit, cher Seigneur et gentilhomme. Ô toi, dont je me tiens pour le capitaine, jette sur mes soldats un œil miséricordieux. Mets dans leurs mains les glaives destructeurs de ton courroux pour qu'ils puissent écraser dans leur lourde chute les casques usurpateurs de nos adversaires. Fais de nous les ministres de ton châtiment afin que nous puissions te louanger dans la victoire. Je te confie mon âme qui veille avant de laisser se clore les fenêtres de mes yeux. Que je dorme ou que je veille, oh, protège-moi toujours. Moi qui fus immergée à mort dans un vin écœurant, pauvre Clarence, par ta ruse trahie, et livrée
souviens-toi de moi, et que, privé de son tranchant, ton épée retombe, désespère et meurt. Descendant de la maison de Lancastre, les héritiers bafoués d'York prient pour toi. Que les bons anges protègent ton combat. Vis et prospère. Richard, ton épouse, ta misérable épouse Anne, qui n'a jamais dormi une heure tranquille avec toi, va maintenant remplir ton sommeil d'agitation. Demain, dans la bataille, pense à moi, et que privé de son tranchant, ton épée retombe, désespère, meurt. Toi, âme tranquille, dors d'un sommeil tranquille, rêve de succès et d'heureuse victoire. L'épouse de ton adversaire prie pour toi. Commandant notre cheval, commande mes blessures. Aie pitié, Jésus. Du calme. Ce n'était qu'un rêve. Oh, lâche conscience, comme tu me tortures. Les lumières brûlent bleues. C'est à présent la morte minuit. De froides gouttes de beurre se figent sur ma tremblante chair. De quoi ai-je peur? De moi-même. Il n'y a personne d'autre ici. Richard, aime Richard, à savoir, moi et moi. Y a-t-il un meurtrier ici? Non. Si. Moi. Alors fuyons. Quoi? Me fuir moi-même? Pour quelle raison? De peur que je me venge? Quoi? Moi-même de moi-même? Hélas, j'aime moi-même. Pourquoi? Pour m'être fait du bien à moi-même. Oh non, hélas, je me déteste plutôt pour les actes détestables commis par moi-même. Je suis un scélérat. Non! Je mens! Je n'en suis pas un! Bouffon, de toi-même parle honnêtement. Bouffon, ne te flatte pas. Ma conscience a 1000 langues différentes, et chaque langue raconte une histoire différente, et chaque histoire me condamne comme scélérat. J'ai... Bien-aimés concitoyens, l'urgence et la nécessité de l'heure m'interdisent de m'étendre sur ce que j'ai déjà dit. Pourtant, souvenez-vous de ceci. Dieu est notre bon droit à combattre à nos côtés. Les prières des saints et des âmes offensées comme de hauts remparts se dressent devant nous. Richard excepté, ceux contre qui nous luttons, préféreraient notre victoire à la sienne. Car qui suffit-il? En vérité, messieurs, un tyran, sanguinaire et un assassin, qui s'est élevé dans le sang et dans le sang s'est maintenu, qui s'est donné tous les moyens d'obtenir ce qu'il possède et a massacré ceux-mêmes qui lui servaient de moyens. Une pierre fausse et vile, précieux seulement d'être heureux, c'est pas le trône d'Angleterre! Où elle est traîtreusement sertie. Un homme qui fut toujours l'ennemi de Dieu. Or, si vous combattez contre l'ennemi de Dieu, Dieu voudra, dans sa justice, vous protéger comme ses soldats. Si vous suez pour abattre un tyran, vous dormirez en paix une fois le tyran supprimé. Si vous combattez contre les ennemis de votre pays, la richesse de votre pays paiera le salaire de vos peines. Si vous luttez pour
pour la sauvegarde de vos femmes. Vos femmes vous accueilleront chez vous en vainqueur. Si vous délivrez vos enfants de l'épée, les enfants de vos enfants vous revaudront cela dans votre vieillesse. Donc au nom de Dieu et de tous ses droits, brandissez vos étendards, dégainez vos épées impatientes. Pour moi, la rançon de mon audacieuse entreprise sera peut-être mon cadavre froid sur la froide face de la terre. Mais si je réussis au gain de mon entreprise, le moindre d'entre vous aura sa part. Sonnez les tambours et trompettes, hardiment et gaiement. Dieu et Saint-Georges, déjouez la victoire. Ça y est, bravo. Dieu et vos bras soient loués, victorieux amis. La journée est à nous. Le chien sanglant est mort. Courageux Richemont, tu t'es bien acquitté. Vois ici cette couronne royale, longtemps usurpée. Des tempes mortes de ce scélérat sanguinaire, je l'ai arrachée, afin d'emparer ton front. Porte-la, conserve-la, honore-la. Grand Dieu du ciel, dis amen à tout cela. Quels hommes de renom ont été tués de part et d'autre? John, duc de Norfolk. Walter, Lord Ferrers. Sir Robert Brackenbury. Et Sir William Brandon. Enterrer leurs corps comme ils s'y à naissance. Proclamer le pardon des soldats fugitifs qui reviendront à nous en dessous de soumission. Ainsi, alors que nous l'avions promis, nous unirons la rose blanche et la rouge. Que le ciel, si longtemps assombri par leur inimitié, sourit à cette heureuse alliance. Quel traître montant ici ne dit pas Amen? L'Angleterre, longtemps folle, se déchirait elle-même. Le frère, aveuglément, versait le sang du frère. Le père, furieusement, assassinait son propre fils. Le fils, par représailles, devenait le boucher de son père. Tout ceci divisait York et Lancaster. Les divisait par de terribles divisions intestines. Oh, qu'à présent, Richmond et Élisabeth, successeurs légitimes des deux maisons royales, par un faste décret divin s'unissent, et que leurs héritiers, si Dieu le veut, enrichissent le temps à venir d'une paix au doux visage, d'une abondance souriante et de beaux jours prospères. Émouse, gracieux Seigneur, la lame des traîtres, qui voudraient ramener ces jours sanglants et faire pleurer à la pauvre Angleterre des fleuves de sang. Ne laisse pas vivre pour goûter les fruits de cette terre ceux qui, par trahison, voudraient blesser la paix de cette belle terre. À présent, nos blessures civiles sont fermées, la paix revit. Dieu longtemps nous la garde et dise, ainsi soit-il.
gardien, c'est ce que je fais.